بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Пыдощэж ди гьэкъидэ дерсхэм. الإمام الطحاوي رحمه الله أهل السنة والجماعة я фӏэщхъуныгъэр зэпкърихыу, имамхэу Абу Хьэнифэ, Абу Юсуф, Мухьэммэд сымэ зытетар, ахэр зытетар, сахьабэхэр зытетахэра, أهل السنة والجماعة зыхужаӏэжра, абыхэм я фӏэщхъуныгъэм теухуауэ деджэурэ иужьым къэпсэлъахэм щыщ зыгуэр къытедгъэзэжынщи, адэкӏэ пытщэжын Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, иужьу дызэджахэм щыщу الإمام الطحاوي رحمه الله къыджиӏат: цӏыхум муслъымэну зибжыжмэ, къиблэмкӏэ зигъазэмэ, ауэдэ цӏыхум сыт хуэдэ гуэныхь къимыхьами, а гуэныхьыр хьэлэл жимыӏамэ, а гуэныхьыр блэжьми ягъэ кӏынукъым жимыӏамэ, ӏуэхур абы нимыгъэсамэ, ар мымуслъымэну, ар джауру жытӏэкъым жиӏэр. Дауикӏи, абы къригъэкӏыр дэ езыгъэлейхэм дащыщкъым. Езыгъэлейхэу хъэуаридж зыхужаӏэхэрэ цӏыхум сыт хуэдэ гуэныхь къихьми, а гуэныхьым диным иреш жызыӏэхэм дэ дащыщкъым жаӏэу ара, жиӏэу ара. Мырауэ, сыт хуэдэ гуэныхь имылэжьамикӏи цӏыхур зэикӏ диным икӏкъым жиӏэу ара. Пщтымэ, пэж дыдэу диным узиш гуэныхь щыӏэщ. Псом хуэмыдэу абы нэхъыбэу тепсэлъыхьахэм ящыщщ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэр. Дэ нобэ зэхэтхыр хьэнэфий мэзхьэбыр сыт теухуауи нэхъ щабэщ жаӏэу зэхыдох. Ауэ мыбдей дыкъэсу щытмэ, ткӏийуэ бгъэдыхьауэ къыщӏокӏ. Ар зы лъэныкъуэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэр мурджиӏэхэм ящыщщ жаӏэ. Абы къикӏри зэпкърытха дерс кӏуахэм, ауэ ауэдэу щыт пэтрэ итӏанэкӏи модэу ткӏийуэ ӏуэхум бгъэдыхьа. Уеблэмэ хьэнэфийхэм а диным уизышым хагъэхьахэм хуэдэ хэзыгъэхьа щӏэныгъэлӏ зыри щыӏэкъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мэжджытым теухуауэ, мэжджытыр Алыхьым и унэщ, пщӏэ хуэщӏын хуейщи, мис а мэжджытым теухуауэ мэжджыт жимыӏэу мэжджыт цӏыкӏу жиӏамэ, абы диным иреш ар пщӏэ зэрыхуимыщӏам щхьэкӏэ мэжджыт. Мис ауэдэ адрейхэм жаӏа, хьэнэфийхэм жаӏа. Ар зыщытыр мыбдежым дей الإمام الطحاوي رحمه الله жиӏэр тэмэму къыдгурыӏуэн хуейщи ара. Диным уизыш зыри щыӏэкъым жиӏэу ара, атӏэ дэтхэнэми диным уришкъым жиӏэу ара. Хъэуариджхэм ещхьу цӏыхум псалъэм и хьэтыркӏэ гуэныхь гуэр илэжьа, диным уримыш пэтрэ уриш жаӏэу. Сыт хуэдэ гуэныхьи къащтэ а нэхъыбэу тщӏэхэм ящыщу, гуэныхьышхуэхэм щыщу дыгъуэным псалъэм и хьэтыркӏэ, е зинэр, е уеблэмэ цӏыху укӏынри. Ахэр шынагъуэ егъэлеяуэ, гуэныхьышхуэ, ауэ диным уришу жыпӏэ хъуӏым, ар зылэжьари диныншэ хъуауэ жыпӏэ хъуӏым. Мыбы нэмысамэ, жи, дэнэ истихьлал. Истихьлалыр хьэрэмыр хьэлэлу убжыныра, ар Алыхьым хьэрэм ищӏа, атӏэ ар хьэлэл щиыныра, ар и щхьэм теухуауэ ирехъу е нэгъуэщӏхэм ятеухуауэ ирехъу. Ауэдэу ӏуэхур абы нигъэсмэ, абы и гуэныхьыр лэжьыгъэ къудейм нэмыс имызакъуэу, лэжьыгъэ къудей Алыхьым емыдаӏуэ имылэжьам имызакъуэу, фӏэщхъуныгъэми нэса и ӏуэху. Фӏэщхъуныгъэми нэсащи, мис ара диным щӏриш жаӏэ. Мыбы теухуауэ дэрс кӏуами къыхэдгъэща зыгуэрхэр къыхэмыща гуэри мыбдежми къыщыхэдгъэщыжын. Цӏыхум мис апхуэдэу зыгуэр хьэлэлу хьэрэм жиӏэмэ, е зыгуэр хьэрэму хьэлэл жиӏэмэ, Диным щикӏыр а ӏуэхугъуэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр псори зэгурыӏуауэ, псори зэтехуэу щытым дера. Мырауэ зы щӏэныгъэлӏым мыр хьэрэм жиӏэу, адрейм хьэлэл жиӏэу, ещанэм мэкрух жиӏэу, ауэдэ ӏуэхухэм теухуауэ абыхэм ящыщ зыгуэрым техуэу зыгуэр жиӏамэ цӏыхум, диным икӏащ жыпӏэу дауэ зэрыжыпӏэнур? Атӏэ уеблэмэ ауэдэ гуэр жыпӏэу щытмэ, уэ укъуаншэ ухъуну ара? Уэ диным имыкӏар икӏа зэрыжыпӏам щхьэ уэ къуаншэ уащӏыну. Аращи, мы ӏуэхугъуэр къыщагъэсэбэпыр щӏэныгъэлӏхэм я зэхуаку зырикӏи зэтемыхуэныгъэ щымыӏэу, псори абыкӏэ теухуауэ зэтехуэу щыщытым и дейра. Псалъэм и хьэтыркӏэ нэмэз, нэмэзитху щӏыныр, ар зэрыфардыр, Муслъымэну зыбж дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэу, абы теухуауэ мыдауэу ауэдэ зэрыщытыр. Нэмэзитхур фардым, нэмэзитхур щӏын хуейкъым, е ар диным щыщым. Жиӏэнукъым муслъымэн. Ауэ жиӏэу щытмэ, мис ар а иджыпсту жыхуэтӏэм хиубыдэура. Е фадэр хьэлэл жиӏэныр. Ауэ Зыгуэрхэр щыӏэ, абыхэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм я зэхуаку зэтемыхуэныгъэ гуэр къыдэхъуауи, мис ар мыбы хуэбгъакӏуэ хъунукъым, мыбы хуэпхь хъунукъым. Псалъэм папщӏэ, дэрс кӏуам къэтхьар набиз жарикӏи хьэрыпым яӏэ, дэ нэхъ диӏэр сыт? Махъсымэ диӏэ, махъсымэ щытмэ, зэманкӏэ чэф уищӏу мэхъу, ауэ щымытмэ, мыдрей дэтхэнэ зы узэфэми ещхьу щыт. Ауэ мис а иужькӏэ е кӏэщӏу зэкӏуэкӏыу чэф узэрищӏым щхьэкӏэ языныкъуэхэм ар ткӏийуэ яубыдри уефэххэ хъунукъым жаӏэ, языныкъуэхэм иджысту чэф ущимыщӏкӏэ, иджысту абы щынэмысакӏэ ар хьэлэлщ жаӏэ. Мис абы теухуауэ ауэдэ зэтемыхуэныгъэ щыӏэщ иджы. Щыӏэ пэтрэ махъсымэр хьэлэл жызыӏар диным икӏащ жыбоӏэ. Ар тэмэм? Ар тэмэм. Мис апхуэдэу упщӏэ куэд щыӏэ. Уеблэмэ нэхъыбэ упщӏэр ауэдэ. Нэхъ мащӏэра зэтемыхуэныгъэ къызыхэмыхуар, нэхъыбэм зэтемыхуэныгъэ къахэхуа. Абыкӏи Аллаху Тэхьэлам ӏуэхур псынщӏэ къытщищӏауэ, диным и тыншыгъэри абы къигъэлъагъуэу, ар Алыхьым и гущӏэгъум щыщу жыпӏэ хъуну, а диным уизышхэр мащӏэу, уизымышхэр нэхъыбэу зэрыщытыр. Зы хьэдис гуэр дэрс кӏуам къэтхьа. Мыпхуэдэу си умэтым цӏыху къахэкӏыну, дарий е данэ шелк жыхуаӏэр. Мис ар хьэлэл жиӏэу, зинэри хьэлэл жиӏэу, фадэри хьэлэл жиӏэу, мис а музыкэ жыпӏэн, нэгъуэщӏ ар къызэрыкӏ ӏэмэпсымэхэри, ахэри хьэлэлщ, ягъэ кӏынукъым жиӏэу, мис апхуэдэу цӏыху къэунэхунущ жери, сэ си ӏумэтым къыхэкӏынущ жери, жиӏа алейхи сэлату уэсселам. Мы хьэдисыр Ибн Хьэджэр нэгъуэщӏхэми зыхуахьар иджысту дызыхэтыра. Атӏэ, сыт зыхуахьар? Мыбырэ дэ дызыхэтымрэ зыри зыхуэӏуэхукъым, жаӏэ. Мыбдежым де мыуэду хьэлэл зэрыжиӏам щхьэкӏэ е хьэлэл зэрищӏам щхьэкӏэ диным иришу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэм къыхэщкъым, жаӏэ. Къыхэщу щытатэмэ, сэ си ӏумэтым къахэкӏыну, къахэкӏынущ жиӏэнут, сэ си ӏумэтым жиӏэу. Е ауэдэу зыщӏэр диныншэ хъуащ жиӏэу къыпигъэувэжынут, жыпӏэ хъуну. Атӏэ сыт мы зыхуэхьыпхъэр? Зыхуэхьыпхъэр ауэдизкӏэ зэрахьэлӏэ, ауэдизкӏэ ар къагъэсэбэп ауэдэ ӏуэхури хьэлэл зыхуэзыщӏыжам хуэдэу яхэлъщ къагъэсэбэп. Жыӏэн хуейуэращ жаӏэ. Ар гуэныхьышхуэ, ауэ диным уришу. Иджысту сыт хуэдэ щапхъи къэхь зэщэрэ цӏыхур хьэрэм гуэр елэжь. Уеплъамэ, мыр мыбы хьэлэл зыхуищӏыжауэращ жыпӏэу. Ауэ абыкӏэ диным ипш хъуну ар, диным икӏащ жыпӏэ хъуну? Хъуну, а тӏур щхьэщыхын хуей. Иджыри зы ӏуэхугъуэ цӏыхум езым и щхьэ щхьэкӏэ сэ сыхуейкъым ар си кӏуэцӏым езгъэхыну. Дауэду мыхьэлэлу, дауэдизу хьэлэлу щымытами, Сэ сыдейкӏэ ар хьэрэмщ, жеӏэ. Дауэ феплърэ, хуит ауэдэу цӏыхум хьэрэм зыгуэр зыщищӏыжыну? Зыщищӏыжауэ щыту щытмэ, мыдэ дызыхэтым хиубыдэрэ хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэру щыт? Ауэдэ щыӏэ ауэдэ цӏыху? Фрихьэлӏа псалъэм хьэтыркӏэ иджысту хуабжьу я узыншагъэм егугъуу хъуа цӏыхухэр. Аращи, нэхъ ин, нэхъ бгъуэ зыщӏынухэм хуосакъхэ. Сэ сыдейкӏэ ар хьэрэмщ, жеӏэ. Хьэрэмщ жимыӏэу имышхмэ щэ. Ауэ жыхуэпӏэм дыкъэсын жызыӏэрэ. Хьэрэмщ, жеӏэ. Ауэ мыбы хьэрэм къригъэкӏыр диным ар хьэлэлу къыщыкӏуащи, сэ ар сыдейкӏэ хьэрэм сощӏ. Сэ хьэрэм сощӏ ар жиӏэуэраӏым, атӏэ сэ зэсхьэлӏэну сыхуейӏым, сэ си кӏуэцӏым езгъэхыну сыхуейӏым жиӏэуэра. Мис ауэ жыпӏам иджысту хуэкӏуэжуращи, а хьэрэм псалъэр къомыгъэсэбэпыныра дауикӏи нэхъыфӏыр мы ӏуэхум теухуауэ. Ауэ диным уреш жыпӏэу абы мыбырэ мыбырэ зыри зыхуэӏуэху. Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам ӏэнэм зыгуэр къытрагъэувауэ ишхын идауэ щытаӏым, жери къыхощыж зыгуэр. Пщӏэжрэ? Дэббэ жери хьэрыпыбзэкӏэра абы зэреджэр. Хьэрыпым я губгъуэхэм нэхъ исщ ар, шындырхъуом нэхъ ещхьу. Ауэ пшхыну хьэлэлщ. Ар къытрагъэуват тетт ӏэнэми, ишхыну идаӏым алейхи сэлату уэсселам, схуэшхынукъым ар жери. Щӏыхуэмышхыну сыт? Дэ десаӏым, жиӏа мыр тшхыуэ. Хьэрэми жиӏаӏым, фымышхи жиӏаӏым. Атӏэ езым ишха абы щхьа нэгъуэщӏ зыгуэр илэжьа хъурэ? Хъуӏым. Уеблэмэ сахьабэхэм ящыщ зы. Хэтыт? Езым и дежкӏэ игъэкӏуатэри ишхащ. Жери хэт? Халид бин Валид и цӏэр къыхощыж, радиаллаху анху. Адэкӏэ къыхэдгъэщар иджыри кӏэщӏу дыблэкӏыжынщи, цӏыхур тӏэ диным изышынкӏэ хъунур е фӏэщхъуныгъэ ӏуэхуу щытынкӏэри хъуну, е и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжь ӏуэхугъуэ гуэру щытынкӏэри хъуну. Мис а и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжь ӏуэхугъуэр хьэлэл зыхуимыщӏыжамэ, диным ириш хабзэ, ауэ ауэдэу мыхъуми диным уизыш щыӏэ. Нэхъыбэу диным уизышыр фӏэщхъуныгъэм нэхъ епхауэ щытщ. Иджы мис абы теухуауэ тӏэкӏу езыгъэлей гуэрхэр щыӏэщ, жери Ибн Абил Изз къыхигъэща. Диным уримыш пэтрэ, итӏани фӏэщхъуныгъэм зэрыщыщ къудейм щхьэкӏэ, акъидэм къызэрыщыкӏуэ къудейм щхьэкӏэ, абы къэкӏуащи, абы темыхуар диным йокӏ, диныншэ мэхъу, жаӏэу, мис апхуэдэ жызыӏэ Ахьлу Суннэм езыгъэлей къахэкӏащи, абыи хуэсакъын хуейщ жери. Уеблэмэ, диным уриш пэтрэ, итӏаникӏи диным икӏащ зыхужамыӏэ цӏыхухэр щыӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, диным уизыш зылэжьа е щӏэныгъэншагъэм къыхихыу илэжьагъэнкӏэри хъуну, е сэ сщӏэрэ зыгуэрым къыхигъэзыхьу залмыгъэкӏэ ирагъэлэжьауэ щытынкӏэри хъуну, е щыуэу щыуагъэм къыхихыу абы щхьэ илэжьауэ щытынкӏэри хъуну. Мис апхуэдэ щхьэусыгъуэхэр щыӏэу занщӏэу къипхыу цӏыхум зыгуэр, цӏыхур зыгуэркӏэ бгъэкъуаншэ хъуну, мис а зи ӏэпкълъэпкъыр ягъэсыжыну уэсят къэзыщӏыжауэ щыта цӏыхухъум и хъыбарым ахэр псори къыбгурегъэӏуэж. Итӏанэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам куэдрэ къыхагъэщ ар ӏуэхур езыр джаурыгъэу, ауэ зылэжьар джауру абы иримыхъуу жарикӏи, ӏуэхум джаурыгъэ фӏэпщу, ауэ зылэжьам ауэдэ фӏумыщу жарикӏи зыщхьэщах. Щӏызыщхьэщахыр цӏыхум езым и ӏуэхум ӏэджи хэтынкӏэ хъунущи ара, мис а е щыуагъэ, е щыгъупщэныгъэ, е хэгъэзэгъэныгъэ, сэ сщӏэрэ, мис ауэдэу куэд хэлъынкӏэ мэхъу. Аращи, цӏыхум зыгуэр фӏэпщын щхьэкӏэ, фӏэпщыфыну, ауэдэ къару иӏэн щхьэкӏэ, ауэдэу ӏэмалыншагъэ уихуауэ щытмэ, лъэныкъуитӏ ӏуэхум хэлъын хуей жаӏэ. Зыр ӏуэхур хузэпкърызыхын, ӏуэхур хузэфӏэзыхын тэмэму зэрыщытыр къыгурызыгъэӏуэн цӏыху щыӏэн хуей. Етӏуанэрауэ. къызэрыгуригъэӏуэн ӏэмалхэри щыӏэу щытын хуей. Цӏыхум езым къызэрыгурыӏуэным хуэдэу. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, щӏэныгъэлӏ, щӏэныгъэлӏым и мызакъуэу къэды. Къэдыр къыщӏыхагъэщыр цӏыхур диным икӏащ жыпӏэмэ, абы ӏэджэ кърокӏуэри ара. Псалъэм и хьэтыркӏэ и нэчыхьыр къутауэ, и мылъкур муслъымэнхэм къалъысын, къалъыс мыхъуну, жэназы тепщӏэ мыхъуну, муслъымэнхэм я кхъэм щӏэплъхьэ мыхъуну. Мис ахэр ӏуэхушхуэ. Абы дэтхэнэ зыми зрипщыт хъуну. Аращи, ар игъэтӏысу къэдым ӏуэху псори хузэпкърихыу, абы жиӏэри, езым жиӏэнури псори зыхуигъэкӏуэжа иужькӏэ итӏанэ унафэ къащтэурэ абы и зэман гуэр иӏэ. Мыкӏэ зэрыбгъэдалъхьэ щӏыкӏэм теухуауи цӏыхум езым къызэрыгурыӏуэным хуэдэу бгъэдилъхьэн хуейуэ и къалэн, ара Аллаху Тэхьэлам дэтхэнэ лъэпкъми езым и бзэкӏэ псалъэу бегъымбар къахуигъакӏуэу щыта щӏыжиӏэр. Ауэ иужьым къигъэкӏуэжа хьэрыпыбзэкӏэ псалъэу къызэригъэкӏуар. Абы щытмэ, мы дунейм лъэпкъыу тетым я бзэкӏэ псалъэу апхуэдэу къигъэкӏуэфынукъым, атӏэ адрейхэм я пщэм дэлъыр а хьэрыпыбзэр зэрадзэкӏыу е зэрагъащӏэу мис апхуэдэу ялъэгъэӏэсын хуейуэ ара. Сытмикӏи цӏыхум езым и бзэкӏэ къыгурыбгъэӏуэн хуей ӏуэхур зытетыр. Мыра мы уэ жыпӏэм е мы уэ пщӏэм кърикӏуэри, жиӏэу мис апхуэдэу бгъэдилъхьэн хуей. Ауэ бгъэдилъхьа пэтрэ, гурыӏуэгъуэу нигъэса пэтрэ итӏанэкӏи къызгурыӏуэ, си акъылым нэсым, си гум нэсым, жеӏэ цӏыхум. Атӏэ а диным уизыш лэжьыгъэ гуэр илэжьыну хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ сэждэ Алыхьым нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэрым хуэпщӏ щхьэ мыхъунурэ жеӏэ. Щӏэмыхъунум ара ар ӏибадэт лӏэужьыгъуэхэм щыщщ, ар Алыхьым фӏэкӏа нэгъуэщӏым зыри хуэбгъэфащэ хъунукъым, мор, мыр, мыдрейр жиӏэурэ хузэпкърех. Итӏани къызгурыӏуэкъым, жи ар. Щхьэ мыхъун хуейрэ? Сыт сэ абы щхьэщэ хуэсщӏмэ, си щхьэр хуэзгъэтӏылъу щытмэ, диным абы щхьэ сикӏауэ щытын хуейщ. Къыгурыӏуакъым, нэсакъым. Абы сыт и унафэр? Къыгурыӏуаӏыми, къыгурыӏуэхукӏэ дежьэн хуейщ жытӏэну. Мис абдей а къыбгурыӏуэныр, абы къыгурыӏуэныр шэртӏу щыткъым. Къыгурыӏуэн хуэдэу бгъэдэлъхьэныра шэртӏыр. Абы иужькӏэ сэ къызгурыӏуэкъым, жиӏэу щытмэ, цӏыхур ныкъуакъуэрэ. Цӏыху губзыгъэм, цӏыху зэпӏэзэрытым, зи акъыл зэблэмышам къыгурыӏуэну щыщытмэ, ара и шэртӏыр абы. Ауэ упщӏэ гуэрхэр щыӏэщ. Диным ураш пэтрэ итӏанэкӏи гурыӏуэгъуейуэ щыту. Псом хуэмыдэу мис а аль-асма уа-сифатхэм теухуауэ, мис ар тыншу цӏыхум къыгурыӏуэ. Аращи, абдежым дей къыгурыӏуакъым жаӏэу цӏыхум цӏыхур диным ираш. Ауэ къытыдогъэзэжри, мыр зи пщэ дэлъыр цӏыху къызэрыгуэкӏхэраӏым, атӏэ щӏэныгъэлӏу, къадыуэ ауэдэхэра зи пщэ дэлъри, дэ мыбыхэм щӏетпщытын щыӏэкъым. Ауэ сыт къэнэжыр дэ езым цӏыхум зыгуэр дэтлъэгъуа диным уриш? Мис ар къуажэ ӏуэху тщӏыну япщэрауэ ди пщэ дэлъ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, къуажэ ӏуэху тщӏыну тщӏымэ, абы зыри фӏы къихьыну. Атӏэ уеблэмэ уэ уагъэкъуэншэжынкӏэри хъун, уэ къыбгурымыӏуагъэнкӏэри хъун, уэ умыра, уэ щӏэныгъэ убгъэдэлъым. Жаӏэу фитнэшхуэ къикӏынкӏэри хъуну абы. Ар езым гъунэгъуу къыбгъэдэт гуэр теухуауэ, нэгъуэщӏ теухуауэ. Аращи, ауэдиз фитнэ къызэрыкӏыну сыт щӏепхьэжьэнур? Ауэ уэ птеухуауэ, уи щхьэ теухуауэ зыхуэсакъыж, зымикӏи залымыгъэ къуихкъым. Ауэ итӏани уигу игъэлъ цӏыхум куэдрэ зэрызихъуэжыр. А зэ къыжьэдэхуар, зэ жиӏар абы темытыжу нэгъуэщӏ зэману нэгъуэщӏ зыгуэр дэплъагъункӏэри хъуну. Аращи, зэ зыгуэр дэслъэгъуа, зэ зыгуэр зэхэсха жыпӏэу абы укъытемынэ. Ар икӏи ди гум илъын хуейхэм ящыщщ. Адэкӏэ Ат-Тахьауи рахьимахуллах къыхигъэщатэр цӏыхур муӏмину иман бгъэдэлъу щыту, иманми хуэпэжыжу ӏуэхуфӏхэр илэжьу дунейм тету щытмэ, ауэдэ цӏыхум Аллаху Тэхьэлам къыхуигъэгъуну, и жэнэтри унапӏэ хуищӏыну, гущӏэгъу къыхуищӏу, мис апхуэдэу догугъэ абы теухуауэ жеӏэ, мис а гугъэр тхэлъ. Ар цӏыхум езым и щхьэ теухуауэ апхуэдэ дыдэу гупсысэжын хуейщ, егупсысыжын хуей. ӏуэхуфӏ къигъэхъулӏэу щытмэ, Аллаху Тэхьэлам, Аллахьым жиӏэу щытмэ, зыгуэр. Къысӏэщӏэщӏами, къысхуигъэгъун, зыгуэрым сыхунэмысами, къысхуигъэгъунщ, мори къабылу сӏихын, жэнэтри унапӏэ схуищӏынщ, жиӏэу гугъэу щытын хуей щыӏэ. Ар хьэдисми къыхощ цӏыхум и псапэ илэжьым игъэгуфӏэжу, гуэныхь къыӏэщӏэщӏэм нэщхъей ищӏу ауэдэу щытмэ, ар муӏминщ, жери. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а псапэ длэжьым дыщыгуфӏыкӏыжу, абы гугъэ гуэр къыдиту дыщытын хуей. Армырамэ сыт псапэм и мыхьэнэжыр ауэдэ гуэр абы къыдимытынумэ? Аращи, ди щхьэ теухуауэ абы дыгупсысэну, адрейхэм теухуауэ дыгупсысэну, ауэ дэ фӏы долэжь, нэмэз дощӏ, дин зыдохьэр икӏи дэ ттеухуауэ дыщӏэгузэвэжын щыӏэкъым, е ауэдэм теухуауэ дыщӏэгузэвэжын щыӏэкъым жытӏэу пыупщӏауэ ауэдэу дыпсэлъэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, абы щытмэ цӏыхум и щхьэм кърикӏуэнур зыми ищӏэкъым. Алыхьым къыдимыӏыгъмэ, Алыхьым къыдимыгъэпсынщӏэмэ, Алыхьыр къыбгъэдэмытмэ, къыщхьэщымытмэ, и щхьэм къыхуигъэнэжмэ, унэхъури ежьэжауэра цӏыхур. Аращи, сыт абы теухуауэ ди щхьэ дытегузэвыхьу щытын хуей? Абы нэхърэ нэхъ шынагъуэжыращи, жэнэт ӏыхьлы хъунущ жытӏэу зыгуэрым хужытӏи, Ди щхьэ хужытӏэжыным абы и гугъу тщӏыххэкъым ар зэрымыхъунур, нэгъуэщӏ гуэр теухуауэ икӏи ар жэнэт ӏыхьлы хъунущ жытӏэу, ауэдэу жытӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Атӏэ ауэдэу щыжытӏынур дапщэщ? Жэнэт ӏыхьлы хъуну хэт теухуауэ жытӏэ щыхъуну? Къэкӏуауэ щыту щытмэ, зыгуэрым и цӏэ къыхэхуауэ щытмэ, ахэм теухуауэ жыдоӏэ, къэмыкӏуамэ, дэ абы зыри хэтщӏыкӏми, зыри жытӏыну дыхуиткъым. Ауэ зыри жытӏыну дыхуимытмэ, къикӏыр и фӏэщхъуныгъэр ди фӏэщ мыхъурэ, Алыхьым ещӏэ ар ӏиман бгъэдэмылъу Алыхьым и пащхьэ ихьэжауэ щытынкӏэ хъунущ жытӏэура, шэч щӏыхуэтхьура цӏыхум. Лӏо къидгъэкӏыр абы. Жэнэт ӏыхьлы хъунущ жытӏэу щхьэ жыдмыӏэфрэ муслъымэным теухуауэ дунейм ехыжамэ. Алыхьым жиӏэмэ, жэнэт ӏыхьлы хъунущ. Жыпӏэмэ, дауикӏи ар гурыӏуэгъуэ. Ауэ ар щыпымытым и дейра дэ дыкъезыхуэкӏыр. Уэ сыт жыпӏа? Тэмэм, дэ нэхъыфӏкӏэ догугъэ. Иман бгъэдэлъуи и пащхьэ ихьэжауэ ауэдэ. Дэ жытӏэри ди фӏэщ хъур икӏи абы щытмэ дэ зытетщӏыхьыр цӏыхум дэ тлъагъура, дэ тлъагъур ауэдэу щыт. Ауэ дэ дымылъагъуу, дэ дымыщӏэу зыгуэр ӏуэхум хэлъынкӏэ хъунущи, пыупщӏауэ дыпсалъэ хъуну. Ауэдэ дыдэу мыкӏэ зыкъэдгъазэрэ цӏыхум ӏиман бгъэдэлъу, ауэ гуэныхькӏэ ерыщу, гуэныхьышхуэхэр илэжьу, мис ауэдэу щыту щытмэ, абыхэм теухуауэ догузавэ. Дыщӏэгузавэр сыт? Дыщӏэгузавэр уигъэгузавэу къэкӏуащ ара аятхэр, хьэдисхэр, ауэдэ цӏыхухэм теухуауэ. Ар ди щхьэ теухуауэ щрырет, нэгъуэщӏхэм теухуауэ щрырет, дыгузэвэн хуей ахэм гӏэзаб Алыхьым яригъэшэчыну, жыхьэнэмэр я натӏэ ищӏыну, къыхимынэнуми жыхьэнэмэм, итӏанэ икӏи жыхьэнэмэкӏэ иригъэпшыныну дыгузэвэн хуей, икӏи дахуолъаӏуэш, дахуолъаӏуэ я гуэныхьыр къахуигъэгъуну. Ауэ дапхуэдизу ерыщу гуэныхьыр ямылэжьамикӏи, итӏанэкӏи фэ Алыхьым къыфхуигъэгъунукъым, Алыхьым и гущӏэгъуми фыщӏыщыгугъыжын щыӏэкъым жытӏэу, ауэдэхэр жытӏэкъым. Ар жыпӏэ хъуну. Ари мо ипэрейм ещхьу ара пыупщӏауэ упсалъэ зэрымыхъуну. Цӏыхум Алыхь Тэхьэлам илэжьа Цӏыхум илэжьа гуэныхьыр Алыхь Тэхьэлам къыхуигъэгъункӏэ щӏэхъуну щхьэусыгъуэхэр пщӏы мэхъу жытӏэри ахэр жытӏа. Ахэм къытедгъэзэжынкъым. Мы зыри къыхэдгъэщыж хъуну. Жэнэтым иригъэхьэми, жиӏа цӏыхуфӏхэр Алыхь Тэхьэлам щӏригъэхьэнур я лэжьыгъэмкӏэӏымэ, атӏэ и гущӏэгъумкӏэщ. Мис ауэдэу жытӏын хуей. Ауэ Къурӏэным деджэу щытмэ, мыр ӏуэхуфӏ зэрыблэжьам къыхэкӏкӏэ фыкӏуэ жэнэтым, е жэнэтыр фхузогъэфащэ, е жэнэтыр абыхэм я ӏуэхуфӏхэмкӏэ къалэжьащ жиӏэу, ауэдурэ итщ Къурӏэным. Ауэдэу ит пэтрэ дэ хьэуэ Алыхьым гущӏэгъу хуимыщӏу щытмэ, и лэжьыгъэкӏэ ихьэфынукъым жыдоӏэ. Ахэр дауэ къыдгурыӏуэн зэрыхуейр, зэрызэхуэтхьынур иджы? Хьэдисым къыщыкӏуэр къыдгурыӏуэну дыхуейуэ. Хьэдисым жеӏэ пэж дыдэу, дэтхэнэ зыри жэнэтым и лэжьыгъэкӏэ ихьэфынукъым, жери. Уэри уихьэфынукъым, я Расул Аллах, жари икӏи езым къыщеупщӏыжым, сэри сихьэфынукъым, жиӏа Аллахь Тэхьэлам гущӏэгъу къысхуимыщӏу щытмэ, жиӏа. Ар зы лъэныкъуэ. Ауэ мо аятхэри щыӏэ. Дауэдэу къыдгурыӏуэн зэрыхуейр? Лэжьыгъэр щхьэусыгъуэ хуохъу Аллахь Тэхьэлам гущӏэгъу къыпхуищӏыну. Ара? Щхьэусыгъуэ хуохъури, итӏанэ гущӏэгъу къыпхуищӏурэ. А лэжьыгъэр щымыӏами, модрейри къыкӏэлъыкӏуэнутэкъым. Ауэ а лэжьыгъэ къудеймкӏэ уихьэфынукъым. Ущӏимыхьэфынри сыт? А лэжьыгъэ пэувкъым Аллахь Тэхьэлам къыпхуищӏэну. Аллахь Тэхьэла къызэрыпхуэупсэну фӏыгъуэ, а жэнэт, ауэдиз фӏыгъуэ зэрылъыр, гъащӏэ мыухыжкӏэ фӏыгъуэ и гъунапкъэ зимыӏэхэмкӏэ къыхуэупсэныр илъэс тӏощӏ, илъэс щэщӏкӏэ мыбдежым дей нэмэз ищӏами, дауэдизу фӏыуэ темытами, абы щхьа къыхуэупсэн къилэжьыр. Пэувым ар, уеблэмэ цӏыхум и нэ къудейм и фӏыщӏэ хуэмыщӏу дунейм йохыж. И нэмкӏэ зэрилъагъум абы и фӏыщӏэ хуэмыщӏу дунейм йохыж. Мэлэӏичхэр зэи зэпымыу зэпымычу хэт рукуӏым щыӏэу, хэт суджудым щыӏэу, хэт щыту мис ауэдэу Аллахь Тэхьэлам хуэлажьэ пэтэрэ, хуэлажьэ пэтэрэ итӏанэкӏи уэ ди Тхьэ, уэ зэрыпхуэфащэм хуэдэу дыпхуэлэжьэфым, жаӏэж. Дэ дэнэ абыхэм гъунэгъу дабгъэдыхьэ. Аращи, Аллахь Тэхьэлам гущӏэгъу къытхуимыщӏу щытмэ, ди лэжьыгъэм зыщӏыпӏи дынимыгъэсынура, ауэ Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъур къешэ, щхьэусыгъуэ хуохъу а ди лэжьыгъэр.